Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rifki Ananda, asal prodi Teknik Mesin dengan NIM 250502097. Di sini saya akan menganalisis kesalahan panduk, yaitu selamat memperingati HUT Kota Langsa ke-24. Oke. Dari yang bisa kita lihat, yang sangat jelas tuh kesalahan pada penulisan ke-24 tahun. Jadi di situ dia tidak pakai tahun, jadi nggak baku, dia pakai TH. Yang benar adalah tahun agar baku. Selanjutnya, kesalahan pada tulisan wali kota dan wakil wali kota. Dia tuh seharusnya dipisah. Jadi wali spasi kota dan wakil spasi wali spasi kota. Jadinya spasi ya, gitu dia, sesuai dengan ejaan baku. Seterusnya yaitu kesalahan pada format gelar. Bisa kita lihat di situ kesalahan pada penggunaan titik pada singkatan gelar, yaitu SE dan ST. Dia yang betul tuh, atau yang benar seharusnya dia menggunakan titik. Misalnya S titik E titik dan S titik T titik. Nah, jadi seperti itu kurang lebih kesalahan, dan dapat kita perbaiki dari spanduk tersebut. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahadatul Aishi dengan NIM 250502013. Jadi di sini saya akan membahas tentang kesalahan berbahasa ejaan pada spanduk. Jadi tulisan spanduknya yaitu jangan tunda kehendak rakyat, somasi Kota Langsa, tanda seru. Jadi kesalahan yang pertama itu di tulisan wali kotanya. Secara pedoman umum ejaan bahasa Indonesia, wali kota itu ditulisnya pisah, yaitu wali ditambah kota. Jadi perbaikannya itu yaitu wali spasi kota. Terus yang kedua ada di tanda serunya. Di tanda serunya di spanduk itu ada 3. Yang secara pedoman umum ejaan juga itu lebih baik ditulis 1. Tulisnya 1 aja. Yang ketiga itu ada kalimat kehendak rakyat. Jadi kalimat itu memang benar secara maknanya, tapi bisa dibuat lebih formal lagi. Misalnya kayak aspirasi rakyat. Itu juga umum digunakan dalam konteks politik atau pemerintahan. Jadi kalimatnya jangan tunda aspirasi rakyat. Terakhir itu ada kalimat segera lantik wali kota Langsa. Jadi sebaiknya itu diawali dengan mohon atau harap. Jadi lebih santun gitu kalimatnya. Jadinya gini, kalau lebih formal, harap segera lantik wali kota Langsa. Udah sekian aja dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan atau kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Amran Nawula dari Prodi Teknik Mesin Universitas Samudra dengan NIM 250502008. Jadi saya ingin menganalisis sebuah spanduk yang tidak sesuai dengan ejaan, yang dimana spanduk yang saya analisis ini berada pada dunia perbengkelan. Nah, jadi bisa kita lihat di atas bahwasanya kata bengkel itu disebut satu kata, tapi
dalam kata perbengkelan ini tertulis di atas bahwasanya kata bengkel itu sudah dibagi menjadi dua. Jadi tujuan saya untuk menganalisis sebuah spanduk tersebut adalah untuk membenarkan bahwasanya penulisan kata bengkel itu udah salah, itu tidak sesuai dengan kata ejaan. Nah, jadi kurang lebih itu aja yang perlu saya sampaikan dan yang perlu saya analisis. Mohon maaf, saya akhiri. Selamat pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Haidir Ali dengan NIM 250502047 dari Prodi Teknik Mesin Universitas Samudra. Nah, di sini saya akan menganalisis kesalahan ejaan pada spanduk berikut ini. Di dalam spanduk ini ada dua kesalahan ejaan. Nah, yang pertama itu adalah kesalahan nilai rupiah. Nilai rupiah yang ditulis menggunakan bilangan dan simbol Rp tidak boleh ditulis menggunakan spasi. Dan yang kedua itu adalah kata voucher. Kata voucher seharusnya menggunakan huruf H setelah huruf C, baru dilanjutkan dengan huruf E dan R. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Kasiful Haki. NIM saya 2505020181. Setelah meninjau gambar spanduk selamat memperingati Hari Pahlawan Nasional 2025 dari Badan Pengelolaan Keuangan Daerah Kota Langsa, berikut adalah analisis kesalahan ejaan yang ditemukan. Pahlawanku, teladanku. Kesalahan tidak menggunakan tanda koma setelah frasa pertama jika dianggap sebagai klausa yang dipisahkan dari klausa berikutnya. Namun dalam konteks ini, kedua frasa ini adalah semboyan yang digabungkan, perbaikan ejaan yang disarankan. Jika merujuk pada pedoman umum ejaan bahasa Indonesia PUEBI, pahlawanku, teladanku, menggunakan koma untuk pemenggalan nafas atau pemisahan frasa. Catatan frasa ini sebenarnya adalah tema peringatan Hari Pahlawan. Secara tata bahasa umum, jika ini berdiri sendiri sebagai semboyan, ejaannya sudah benar. Namun jika ini adalah bagian dari kalimat yang terangkai dengan frasa berikutnya, perhatikan penulisan keseluruhannya, terutama bergerak melanjutkan perjuangan kesalahan. Tidak ada tanda titik di akhir kalimat atau frasa jika spanduk dimasukkan sebagai slogan lengkap. Perbaikan ejaan yang disarankan, terus bergerak melanjutkan. Perkenalkan, nama saya Rosefel Setianus Mamora dengan NIM 250502108 asal Prodi Teknik Mesin. Di sini saya akan menganalisis spanduk tentang himbauan perhatian buat mahasiswa yang membawa sepeda motor ke kampus. Setelah diperhatikan, teks pada spanduk tersebut berbunyi ada di poin ketiga, kata yang kurang tepat penggunanya, yang dimana parkir di tempat yang mudah dilihat atau diawasi. Nah, seharusnya parkirkan kendaraan di tempat yang mudah dilihat atau diawasi, yang dimana dijelaskan kata parkir adalah kata benda atau kata kerja dasar, bukan bentuk perintah. Seharusnya dia harus menggunakan kata perintah yang benar untuk tindakan adalah parkirkan karena penggunaan imbuhan kan untuk menyatakan tindakan memarkirkan kendaraan. Jadi perbaikan ejaan dan tata bahasa yang menjadi benar adalah parkirkan kendaraan di tempat yang mudah dilihat atau diawasi.